Halo adik-adik, hari ini kita akan bermain mobil polisi, truk eskavator, kereta api, dan traktor. Yuk, kita mulai. Halo, ini polisi Kiki. Wah, gawat! Ada copet di stasiun. Jangan cemas, saya akan segera ke sana. Pak polisi sudah datang. Halo, saya polisi Kiki. Saya akan menolongmu. Petugas Kiki, ini barang-barang yang dicuri dariku di stasiun kereta. Jangan khawatir, aku akan menemukan semua barangmu dalam waktu singkat. Ayo tangkap pencopetnya. Ini adalah koper dari ketiga tersangka. Lihatlah ini dan periksa koper manakah yang berisi barang-barang bunga mekar. Ini barang-barang bunga mekar. Ini barang-barang yang ada di dalam koper ketiga tersangka. Anak-anak, koper manakah yang berisi barang-barang bunga mekar? Tangkap! Wah, akhirnya tangkap juga ya. Ayo angkat tangan. Hai kelinci, ini dia wortelmu. Ini lobak saya. Terima kasih Pak Polisi Kiki. Apakah Bani menempatkan barang-barangnya secara acak di tempat ramai adalah tindakan yang benar? Kamu luar biasa. Jaga barang bawaanmu saat keluar. Jangan tinggalkan kesempatan untuk pencuri. Halo, ini polisi Kiki. Petugas Kiki, ini tidak baik. Muridku telah dibawa pergi oleh orang jahat. Jangan cemas, saya akan segera ke sana. Petugas Kiki, di sini. Nona Mei Mei, tolong beritahu aku apa yang sebenarnya terjadi. Hari ini kami datang ke sini untuk perjalanan musim gugur. Seorang anak ditipu oleh orang jahat dengan permen lalu menghilang. Tolong bantu aku, petugas Kiki. Apakah kamu mempunyai informasi tentang anak atau orang jahat? Ya, 2 orang anak ini telah melihat orang jahat. Inilah foto anak yang hilang. Kita perlu membuat gambar orang jahat. Anak-anak, bisakah kamu membantuku? Tidak masalah. Bantu temukan murid yang diculik. Anak-anak, beritahu aku ciri-ciri fisik orang jahat itu. Orang jahat itu adalah rubah berwarna jingga. Iya, itu dia. Orang jahat itu memakai atasan berwarna putih. Betul sekali, seperti itulah penampakan orang jahat itu. Orang jahat itu memakai celana berwarna kuning. Iya, itu dia. Orang jahat itu memakai kacamata berwarna hijau. Betul sekali, seperti itulah penampakan orang jahat itu. Orang jahat itu membawa tas berwarna hitam. Iya, itu dia. Ya, itu dia. Dia orang jahat. Oke, terima kasih. Sekarang pergilah ke kantor polisi dan periksalah kamera pengawasan untuk menemukan lokasi orang jahat itu. Ketuk tombol untuk mengaktifkan sistem pengawasan. Ini gambar orang jahat. Cari tahu di mana dia. Ketuk setiap tombol lokasi. Taman. Stasiun.
kamu menemukan orang jahat. Kamu luar biasa. Orang jahat itu membawa anak itu ke stasiun. Kita harus cepat pergi ke sana. Ini gambar orang jahat. Cari tahu di mana dia. Kita menemukan orang jahat. Kita telah menemukan anak yang hilang. Jangan takut, Nak. Petugas Kiki ada di sini untuk segera menangkap orang jahat yang melarikan diri. Itu bukan orang jahat. Ayo perhatikan lagi dengan seksama. Ya, itu dia. Tangkap dia. Hoi. Ayo lihat kemana kamu akan kabur. Oh, tidak. Petugas Kiki, aku tidak akan berani melakukannya lagi. Selama kegiatan di luar ruangan, anak-anak pergi ke tempat lain tanpa persetujuan guru. Apakah tindakan ini benar? Luar biasa! Ketika kita berada di luar, kita harus tetap berada di tempat yang diberitahu oleh orang dewasa dan tidak berkeliaran sendiri. Anak itu tidak mengambil permen dari orang asing. Apakah tindakan ini benar? Bagus sekali. Ketika pergi keluar, kita tidak boleh menerima barang-barang dari orang asing atau mengikuti mereka. Dan kita bisa berteriak minta tolong ketika orang asing ingin membawa kita pergi. Halo, ini polisi Kiki. Pak Polisi Kiki, saya kehilangan ayah saya. Jangan khawatir, saya akan segera ke sana. Saya polisi Kiki. Apa yang terjadi? Pak Polisi Kiki, saya kehilangan ayah saya. Jangan menangis. Ayo kita cari bersama-sama. Bagaimanakah rupa ayahmu? Ini semua foto-foto saya. Semuanya rusak. Tidak apa-apa. Ayo cocokkan fotonya. Wah, kamu sudah mencocokkannya. Seperti apakah rupa ayah Landak? Itu ayahku. Pak Polisi Kiki akan membawamu ke ayahmu. Anakku sayang, di manakah kamu? Ayah, itu ayahku. Wah, syukurlah. Si Landak sudah menemukan ayahnya. Terima kasih, Pak Polisi Kiki. Bukan masalah. Hati-hati, jangan tersesat lagi ya. Ketika Guo-Guo tersesat, dia memanggil ayahnya dengan panik. Apakah tindakan ini benar? Bagus sekali. Ketika kita tersesat, kita harus berusaha untuk tetap tenang. Jangan berteriak atau menangis, atau memberitahu orang asing kalau kita terpisah dari keluarga kita. Setelah Guo-Guo terpisah dari ayahnya, dia memanggil kepala polisi Kiki
untuk meminta bantuan. Apakah tindakan ini benar? Luar biasa! Anak-anak dapat meminta bantuan dari polisi, staf, atau penjaga keamanan di mall jika terpisah dari orang tua. Halo, ini polisi Kiki. Pak Polisi Kiki, ada kemacetan di persimpangan. Tolong arahkan lalu lintasnya ya. Jangan cemas, saya akan segera ke sana. Halo, saya polisi Kiki. Ada apa ya? Pak Polisi, kemacetannya parah. Tolong arahkan lalu lintasnya. Jangan khawatir, kamu bisa mengandalkanku. Bantu petugas Kiki atur lalu lintas. Ini dia. Ada 3 papan petunjuk berwarna merah, kuning, dan biru. Mobil biru dapat melaju di jalan dengan tanda biru. Anda paling hebat. Ini dia. Bip bip, semua mobil telah berhasil lewat dengan selamat. Cocokkan warna mobilnya dengan warna petunjuk jalannya. Wow, terima kasih banyak, Pak Polisi Kiki. Ah, tidak apa-apa. Apakah parkir dimanapun yang kamu inginkan di jalan adalah tindakan yang benar? Luar biasa! Jangan parkir secara ilegal di jalan dan mengambil ruang mengemudi. Hal itu akan menyebabkan kemacetan lalu lintas. Halo, ini polisi Kiki. Bahaya, bahaya. Ada perampokan di bank. Jangan cemas, saya akan segera ke sana. Angkat tangan, jangan bergerak. Bantu tangkap pencurinya. Ayo cepat. Angkat tangan. Angkat tangan, jangan bergerak. Angkat tangan, jangan bergerak. Angkat tangan. Angkat tangan, jangan bergerak. Angkat tangan. Angkat tangan, jangan bergerak. Ketangkep ya. Ketika sebuah bank dirampok, manajer mencoba untuk mengambil barang yang dirampok, mengabaikan keselamatan. Apakah tindakan ini benar? Kamu luar biasa. Ketika ada perampokan, kamu harus melindungi dirimu lebih dulu. Halo, ini polisi Kiki. Pak Polisi Kiki, saya kehilangan barang-barang saya. Jangan cemas, saya akan segera ke sana. Ayo berangkat. Pak Polisi, saya ada di sini. Halo, saya Polisi Kiki. Ada apa ya? Aku tidak dapat menemukan kalungku. Bagaimana ya? Apakah Anda sudah mencari di sekitar rumah Anda? Belum. Ayo pergi ke rumahmu dan cari dulu. Ayo temukanlah kalungnya. Benda
kamu menemukannya. Hebat banget deh. Terima kasih. Truk ekskavator. Halo teman-teman, hari ini kita akan membangun taman hiburan yang seru dan indah. Mari kita mulai. Pertama, ekskavator hebat, mulai bekerja. Ekskavator mulai membersihkan kolam dari lumpur yang kotor. Selesai, kolamnya udah bersih sekarang. Sekarang, giliran truk kren yang kuat, ia memindahkan bunga teratai yang cantik ke dalam kolam. Wah, kerja yang bagus. Kita sudah selesai buat kolam yang cantik. Selanjutnya, kita akan mengangkut beberapa mainan untuk dipindahkan ke taman hiburan. Truk kren yang kuat sudah tiba di lokasi. Ayo mulai bekerja. Di lokasi selanjutnya ada beberapa mainan yang harus kita pindahkan. Selanjutnya, kita tanami pohon agar taman bermain semakin terlihat cantik. Yeay, akhirnya taman hiburan sudah jadi. Selanjutnya, kita akan membangun rel kereta api di tengah kota Baby Bus. Pertama-tama, kita harus mengangkut material kereta api menggunakan kren yang kuat.
truk kren sudah datang dan akan memulai memasangnya. Wah, pemasangannya rapi sekali ya. Akhirnya kereta bisa melewati jalur ini. Teman-teman, selanjutnya kita akan membangun rumah yang kuat dan nyaman. Ekskavator ini akan membantu kita mengeruk pasir untuk membuat lubang pipa. Selanjutnya, kita akan memasang pipa air supaya air mengalir dengan baik. Pemasangan pipa telah selesai. Kita harus menutup dengan pasir untuk membuat pondasi rumah. Untuk pondasi rumah akan kita beri semen ya teman-teman. Di sini kita membutuhkan bantuan truk molen untuk mencampur pasir dan semen. Wah, sudah terlihat rapi ya teman-teman. Selanjutnya kita melakukan pemasangan dinding.
Pemasangan dinding untuk lantai 1 telah selesai. Selanjutnya, kita akan melakukan pengecoran untuk lantai 2. Selanjutnya, truk ekskavator akan pergi untuk mengambil material atap rumah. Pemasangan atap rumah akan segera kita mulai. Pertama-tama, kita harus memasang rangkanya dulu. Setelah selesai, kita pasang atap rumah untuk melindungi dari panas dan hujan. Yeay, pemasangan atap rumah telah selesai. Selanjutnya, kita akan melakukan pengecatan rumah. Setelah itu, jangan lupa pasang pintu dan pasang jendela ya teman-teman. Wah, rumahnya telah selesai kita buat teman-teman. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di petualangan seru selanjutnya.
Hai semuanya, hari ini masinis Kiki akan mengemudikan kereta api. Ayo bantu Kiki menaikkan penumpang dan membawa barang dengan aman. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang naik ke kereta. Hai, kita akan menaiki kereta kecil Baby Bus. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo petasan. Korek api. Terima kasih. Ini tiket keretaku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa. Gunting, pisau. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa gunting, palu. Terima kasih. Para penumpang ada di dalam kereta. Lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun kargo. Ayo kita muat barang-barang. Kita sudah tiba di stasiun kargo. Ayo kita muat barang-barang ke atas kereta. Kerja yang bagus. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Misi pengiriman kargo selesai. Ayo kita menuju stasiun berikutnya. Pasir itu menghalangi jalan. Ayo kita bersihkan rel. Kamu keren. Ayo, kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang naik ke kereta. Kita sudah tiba di stasiun penumpang. Ayo kita bantu para penumpang turun dari kereta. Beri cap di tiket kereta. Ini kabarku. Selamat jalan kereta kecil Baby Bus. Beri cap di tiket kereta. Ini koperku. Selamat jalan kereta kecil Baby Bus. Hai, kita akan menaiki kereta kecil Baby Bus. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa. Palu, pisau. Terima kasih. Ini tiketku. Barang-barang terlarang tidak boleh dibawa masuk ke kereta. Ayo, pisau, petasan. Terima kasih. Para penumpang ada di dalam kereta. Lanjutkan perjalanan.
Ada penghalang di depan. Ayo kita angkat penghalang itu. Kamu keren. Ayo kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah tiba di stasiun inspeksi. Ayo kita periksa kereta. Kereta ini kotor sekali. Ayo kita bersihkan dengan baik. Kerja yang bagus. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Kereta telah diservis. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Ada jalur rel yang rusak di depan. Ayo kita perbaiki rel. Kamu keren. Ayo, kita lanjutkan perjalanan. Yeay, kamu sudah tiba di terminal. Terima kasih telah menemani masinis Kiki. Ayo naik traktor. Selamat datang di ladang panda kecil. Di sini kamu bisa bercocok tanam, memelihara binatang kecil, membuat dan menjual produk-produk lezat untuk mendapatkan koin untuk memperluas ladang. Kamu dapat bercocok tanam di ladang. Terus maju, ayo kita perluas ladang. Ladang panda kecil untuk layanan pengiriman ke rumah. Ini paket yang kamu pesan. Wow, produk-produk dari ladang adalah yang terbaik. Ladang panda kecil untuk pengiriman tepat waktu. Yeay! Ladang panda kecil untuk layanan pengiriman ke rumah.
Ini paket yang kamu pesan. Ladang panda kecil untuk pengiriman tepat waktu. Yeay! Ladang panda kecil untuk layanan pengiriman ke rumah. Ini paket yang kamu pesan. Aku telah mendapatkannya. Terima kasih telah membawakannya. Ladang panda kecil untuk pengiriman tepat waktu. Yeay! Ladang.
sudah tersedia. Kamu dapat memilih berbagai jenis kendaraan. Kita tidak punya cukup produk dari ladang. Ayo, kita pergi ke ladang dan ambil beberapa lagi. Ladang. Kendaraan ini rusak. Pilih yang lain di garasi. Kita tidak punya cukup produk dari ladang. Ayo. Kendaraan ini rusak. Pilih yang lain di garasi.
punya cukup produk dari ladang. Ayo, kita pergi ke ladang dan ambil beberapa lagi. Kolam ikan. Garasi. Kendaraan pembajak. Ladang. Ladang panda kecil untuk layanan pengiriman ke rumah. Ini paket yang kamu pesan. Produk-produk dari ladang adalah yang terbaik. Ladang panda kecil untuk pengiriman tepat waktu. Yeay! Ada yang salah dengan truk itu. Ayo kita perbaiki. Kendaraan ini rusak. Pilih yang lain di garasi. Kolam ikan. Kita tidak punya cukup produk dari ladang.
Ayo, kita pergi ke ladang dan ambil beberapa lagi. Kolam ikan. Garasi. Kendaraan pembajak. Ladang. Ladang panda kecil untuk layanan pengiriman ke rumah. Ini paket yang kamu pesan. Produk-produk dari ladang adalah yang terbaik. Ladang panda kecil untuk pengiriman tepat waktu. Yeay! Ada yang salah dengan truk itu. Ayo kita perbaiki.